Sabi family members, itu Baba Yim tu pura enika banai thaki de. Iman bhal. Sabi, price tu kiman pra sell kuribo etia tak kobo napare, hoile bi sabi. Ajikali enika dangor banabole manu bishi nathaka hoise, hoile bi Baba Yim tu pura enika banai ase. Jodi kunba lobole mon thakile, comments te kobi. Itu etia ni one week pacho te tu banai khotom hobo. Bishi bhal ase de itu mora itu. Ki ki na morom te rakhi kena cha khan hoile bi ki ki hoile bhat khan hoile bi khabole bishi paribo yate pra rakhi kena na. Sabi iman bhal itu hi nahoi aru itu bi ase. Bishi dangor ase de. Sabi na, apni khan bi sai lobi ekbar. Iman bhal design tu ekdam bhal na. Ulabole ase sabi. Jodi family members khan pra ene, Baba Yim tu laga hat te loi dibo koile apni khan kobi. Sabi. Tai laga mat tu bishi bhal ase de. Aya. Kiman pra bikabo etia tak ene kobo napare, hoile bi. Itu tu dam pra bikabo nishina ase. Kintu itu mora dangor enika banabole tu bishi easy nahoi de, tan ase. Sabi na. Aya. Ai, bishi talented manu ase de tai. Sai etu khan ase. Aru yate stick khan ase mora banabole laga na. Sabi na. Moi bi time thakile ahi kena shiki lobole mon hoile time nathaka pra ahibo napare. Sabi, family members, moi koa nishina, ajikali mora etu khan pabole bishi tan hoise. Etu pra, jodi apni lobole mon thakise koile, moi ki comments te kobi de koi kena, etu khata pra janai di ase. Thank you so much, everyone.